Tunin i nampi sunga hi, before 1956 a hi tribe recognition ana um louvin, after 1956 a tribe recognition a Kuki la i kikhen pa jeh uva hi, tuni tan a i boi kha uvin poi mama ahin. Ahile, 24 tribes jal lama i seina uva um ho la hi aboi hi Thadou tribe, Any Kuki tribe, Mate tribe ahin. Adang ho hi boi talou ahi. Hia hi abeh tah a appeal kabol nom chu as the president of the Kuki Inpi Manipur ahi. I nam sung dam nang, Kuki Inpi hat nang, i kitoh nang hi, hiche teng thum khut a um ahi tua hi. Hiteng i kitoh uva, Thadou tribe, Any Kuki tribe, Mate tribe, pao khat tho. Forum thum a um na. Hiche ho hi i nam khanmo nau ahin. Hiche chu three in one i plan ahin tua hi Reconciliation Forum ten bol u hi. Three in one hi sem got kit ahin ka kipapi hin. Hiche sem doh uva ahile a population ratio jong hi, i sei tauvin jalam in masa in hi. Hiche hi, hiche na, Kuki Inpi, i nampi nung bek uva, kitoh tah nung bek uva, i bek khom uva, i che khom uva ahile. Adang tribe ho hi no ti behseh tam talou hi chu. Hiche a tunia i khut beh pau chu, ka pom e tia i pom thei uva ahile, i nampi hat cheh ding chu. Hiche chu mipi khut a um ahin, request, appeal kabol ahin. Hijeh chun tunin athah a, kum 60 jou a hi, after 60 years a hiche reconciliation hung um ahin. Mo mai a i gel lou diu ahin. Angaito ho, organizing committee hon jong, lungsim gel tah le, saupi ngaitona toh, tha le jung sum le pai tampi senga ngaito hin, hoijeh a hi, i nampin jong i gelkhoh poimo ahi. Tunia hitobang, kum 60 val i politics uva hi, hiche a i um lah kal a, unau Meitei te, unau Naga te hi saupi pai khin sah tai politics a. I backward na point hi lai tau mai chu tunia hi. I subject uva mai chu. Hijeh a hi tunia hi Kuki Reformation kung pat un, Alliance for Reformation kung pat lai uva hi, tribe jousea keihon hi, so kana tham sao ta chu keihon jong. Hiche a hi tribe jouse ni jum kikhai sun, chini bongnoi kana khai sun, lecture kana pe sun, khat ihi uve. I pankhom ding ahi, tia kana gen suh le. Adang jousen cha, jum kilup chu adon suh kei uva. PTC ho seh sen return an bol u chu. Ahile, out of 24 la hi, a problem chu ta hi, Thadou tribe, Any Kuki tribe, Mate tribe le PTC seh seh ta chu. Ei kigel phat diu chu ta hi. Siang ta kasei chu na. Ajeh chu practical field a tai keu keu chu la. Cha kium kiti chu anom hilou chu na. Hiti kium jeng chu la. Unau khat ive, sopi khat ive, hun, kihou khom te tunia i thupi banga na. Keihon jong nasatah a kana bol u chu la. Ata reconciliation conclave so an bol kiu ka kipa mama chu. Intellectual circle a, bureaucrats level a, na. I nampin tia i gel kha chu thil phat ta chu. Hia hi, hiche unau PTC ten, Paite ten agen khat u chu. Pa Khup, na thugen chu ahoi mama a, Kuki chu hi ve a hilele, na chau ka don nai le, nitah cha kainu kihal tum ni hi. Achu. Hiti chu kichat bou na. Eihon pan phatah la uva le, UPF le KNO level a talk sa kini a le, hiche problem kisolve thei diu me chu. Hiche level a, a chance um le chu.